saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa, mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũmũnthĩ wĩ wa kana wa matukũ 8, mwei wa 12, mwakanĩ wa 2022. Kyana moko nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30 nĩũmanyĩthye kĩla kyakĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, mũno ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na Kenya yonthe. Na ĩndĩ twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngwatanĩo ya Azimio nĩyatĩĩsya ũmbano wa Jamhuri Day. Kyo nĩ kyaũ makĩaa? Maminista ma gavana Malombe kũthũngũlũlwa matukũ 15 na 16 mwei ũũ. Silikalĩ ya Masakũ nĩyakwata ũtethyo wa lĩu wa silingi milioni 1 kuma venginĩ wa KCB. Na ene nthĩ kwendeka mekonasya maũndũnĩ ma kwaĩlya mĩlati ya maendeeo. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya yu nĩũmanyĩthye tũneenanie kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nengelelye mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩthĩwa ndiũnengelelya kwa ungu wa ĩsaa 1. Nyie nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩa nĩ kana ngwatanĩo ya Azimio One Kenya yu nĩyaleelya mĩũngamo yoo myũmũ ĩũlũ wa kwĩkony'a na sikũkũ yĩ ũtee ya Jamhuri Day wa kwambĩlĩlya wũkĩte. Ũtongoi wa Azimio mbunge wĩweta kana ngwatanĩo ĩĩ nĩyĩũngamisye mea ma kũtwaĩĩsya ũmbano wa sikũkũ ĩĩ wĩ ũtee na ũla wa President William Ruto, na ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩĩw'a kĩwanzanĩ kya Nyayo Stadium mũsyĩnĩ wa Ilovi, mĩsinginĩ ya kĩla maweta ndongoi syoo nikwatene maũndũnĩ angĩ ma vata. Na kwĩanana na ũndũ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Ilovi, Benjamin Mwaka, ũkũlivoti nĩ kana ve na mavinya kauta ala methĩĩtwe ma, kana methĩwe matuma Azimio yamba kũmba ũtee ũmbano ũũ ala maumanĩte na silikalĩ ya katĩ. Na ĩndĩ nĩwa kana Benjamin Mwaka nĩwendee na kũua ngewa ĩsu, na yavya nũkũtwĩvũĩa, na ndiĩthĩwa ndiũnengelelyo vaa mesanĩ ya vilingi wa maũvoo. Na twĩsonga na mbee nĩ kana mĩthenya kauta ĩtina wa mbunge ya kaunti ya Kitui kũkũĩsya ĩseso ya kũmathũngũlũla maminista ala molotetwe nĩ ngavana wa kaunti ĩsu, Doctor Julius Makau Malombe, mĩsinginĩ ya kana mayavĩtũkĩthw'a nĩ nzama ya kũlũnga mĩtuo na kũkitana na ũlũsani, EACC. Yu komitii yĩ mwanya ya kũthũima maminista asu kana masyĩtwa asu 10 ala mendekethetw'e kwoselela mĩvĩa kĩvathũkany'o ĩkatwaĩĩsya ĩseso ya kũmathũngũlũla wa kana wa matukũ 15 na wa katano wa matukũ 16 mwei ũũ. Ũu nĩ kwĩanana na clerk wa mbunge ĩsu na ũla ũtumbĩthisye maũvoo asu ĩthangũnĩ ya kĩla mũthenya. Ona ũu wĩ o vo nĩ kana mbunge ĩĩ kwĩ ĩyo nĩĩvikĩĩe na kũsukumanga syĩkalo syayo mũvaka matukũ 21 mwei ũũ nĩ kenda kũthĩnĩkĩa ũndũ ũsu. Veronica Syombua na ĩ ngewa kwa wĩthĩano. Ĩtina wa mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Kitui na ĩngĩ MCA wa Mĩgwani Harrison Maluki kũete wendekethyo wa kũsongw'a kwa kĩkalo kya mbunge nginya matukũ 21 mweinĩ ũũ, nĩwakwatwa mbau nĩ MCA wa Nzambani Joseph Musyoki na mũnyanyae wa Kitui Township Daniel Ngoima. I want to request this honorable house, due to a very important and pending business before us, which is on approval of the members nominated for appointment in County Executive Committee members. We have seen that it is therefore important that we extend our calendar to 21st December 2022. I would second by saying that the assignment ahead of us of vetting and approving the CECs is long overdue. And our constituents out there are more than expectant to see the government of Kitui County moving. And I wish to associate myself with the remarks that have been made by my colleagues that we have very important business ahead of us, and it is prudent for us to clear the deck before we proceed for recess. As many of that opinion say aye. Aye. And as many of the contrary opinion say nay. The ayes have it. Honorable members, as many of that opinion say aye. And as many of the contrary opinion say nay. Honorable members, as many of that opinion say aye. And as many of the contrary opinion. So that we can get enough time before we move to our Christmas or festive season, that we have the CCs in place for appointment by His Excellency.